Laso video along nelitum aphan than ponji lake pirthe adang along India pen bere, itum adet pen bere, kosonsi osomar atum aphan school mate lo kethan ma, lapen lo kethan pen bere, school hem pen bere ta kosonsi alangtum aphan kethan kemun pon ma lang thanpo. Denmark along school osomar atum aphan lo kitap, pencil, kolom pen bere ta alangtum aphan thengpi kosonsi kacheraikom nangji ma, lapen habit ingnam api aphan koson raikom nangji ma, lapen ingnam ajo kopipisi kedo ma, lahai kethan pon. Lake osomar atum aphan ingnam long ponsi hadak physically mate amek pen thekprong hetsi than ponlo. Lapen thengpi ke-e karche lapen kepangjok ni abidi tame sai pi ponbom. Lapen Japan adet along ta lason thaklo, school osomar atum aphan kitap buhi pen akele ta hadak ke-e karche mate agriculture ahormu than pon. Kosonsi sai tiki nangji ma, kopi athe ke-esi nangji ma, koso apor ma, lahai than pon. Lasi Japan along ta osomar, school osomar atum aphan lo kitap buhi pen akele ta agriculture mate ke-e karche asai ta than pon. Lason thakthaksi itum a-neighboring country mate itum adet India adet adung kedo Bhutan a-country atum ta lasonsi charli ponbom, non sai deng ponbom, school along ke-e karche asai ta deng ponbom, lapen take primary to university level an ta dodo latum agriculture mate la ke-e karche asai mate klem kosonsi klem nangji ma, kopipi ma, lahai ta seke pi ponbom.